cobyn Cymreig. Heb os. Mae rhaid i mi ddeud, yn y gwartheg du Cymreig, gan mai dyna mae fy nheulu fi wedi edrych ar ei ôl a'i dangos yn y sioe dad a fy chwaer ar hyd y blynyddoedd. Wel, gan fod dad i beirniadu hein yn y Sioe Frenhinol y blwyddyn, well i fi ddeud nhw, felly y ddafad Gymraeg. Os da ni'n arddangos, mae rhan fwy o'r amser yn mynd fyny'n y stable efo'r ceffyl. Lot o'r amser yn cael ei dreulio yn stand y ffermwyr ifanc. Os da ni ddim yn danos a mae'n boeth, mae rhan fwy o'r amser yn mynd yn chwilio am gysgod. Shed gneifio. Dwi'n un o'r bobl yma sy'n mynd rownd y sioe i gyd, a dwi'n gytid ar y pnawn dyddiau ar y ffordd adres os yw rhywun yn gofyn, ar ti fel peth o peth, a dwi heb. Bob man. Fel arfer efo peint o rwle Stockmans neu Pafiliwn y Pony yn Cob neu lle bynnag arall. Gorau bod yn ciwi am siawer oer yn 5 munud. Shed wartheg. Dwi stiwardio y 2 ddiwrnod cyntaf i roed y gwartheg i fewn yn y shed, a wedyn fi di Chief Stewards ar y South Devon bryd. A dwi efo nhw ar hyd yr wsnos yn edrych ar eu holen nhw, gwneud siŵr bod nhw'n iawn a rhywbeth maen nhw isio. So lle dwi'n gweld fwyaf di shed wartheg. A Stockmans, fi'n dweud gwir. Blaw, i ddeud y gwir, da ni gwario allan mwyaf o'r amser efo'n ffrindiau, mae'n gred lle bynnag da ni. Fel rhiant, nes i roed all bod yna ffasiwn beth a freebie yn y Royal Welsh. Mae'r freebies gorau yn neuadd fwyd. Dwi'n wedi meddwl am hwn. This one freebies, I haven't thought about this. Lot o snacks bach fendigedig i gael o fan o bob math. Mae'r plant yn dod yn ôl mi nos i'r garafan a mae gen nhw fagian llawn o wahanol bethau. Sgynna i'n mynedd cario freebies rownd. Dim syniad, sori. Lwyddiant mwyaf. Da ni gael ambell i lwyddiant yn yr cylch mawr. Cael cystadlu efo'r ffermwyr ifanc yn gysylltiaeth ffensio a yn y tynnu'r haff. Yn sioe mwdlyd anhygoel da ni'n drydydd mewn dosbarth da iawn o gesig efo trofarth boneddiges. Perswadiad dap pan o'n i'n tua 8 oed i brynu cwningen i fi yn y ffyrn ffeather i ddod adre. 1969 pan nes i ennill ffermwraig y flwyddyn efo cyffi ffermwyr ifanc. A ges i Prince Charles i roed y gwpan i mi am ennill o. O'r llwyddiant mwyaf mae'n siŵr ydi medru roed yr adlen ar garafan i fyny a tynnu'r adlen nôl lawr heb gael difos bob blwyddyn. Cael bod yn ôl yn y brif gylch, gadael wefr o arddangos eto. Gweld pobl ti mond yn gweld unwaith y flwyddyn ar faes y sioe a cael catch-up iawn a peint efo nhw. Cael peint a cyfarfod o hen ffrindiau a just mwynhau fy hun a relaxio. Ond yn fwy na hynna, y gwmnïaeth o ffrindiau da ni mond yn gweld unwaith y flwyddyn, wrach 2 waith y flwyddyn, a mae hynny'n special ac dwi'n meddwl bod pawb yn edrych ymlaen am hynny. Mae'r sioe nesaf yn fod yn unigryw iawn oherwydd fi ni heb gael sioe ers 3 blynedd a dwi'n gwybod wneud tîm Clwyd wneud yn siŵr ei fod yn sioe hwyliog a byth gofiadwy. Bod ni fel Clwyd wedi bod yn Horse County am just i 2 blynedd. Oedden ni fod yn 2020, 21 a dyma 2022 fydd sioe Clwyd a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn amdani. Pan ddaw y sioe a Clwyd yn noddi, dwi'n edrych ymlaen i fedru helpio a stiwardio a gwneud beth bynnag sydd rhaid i wneud i'n sioe i'w chofio.